Isuhacuhalam taikora kini makamapitula naka caili kuine. Kava isua makadadadakay ki sua Eugenian kuini kadaengan kuine. Ya kai kora pugugu sunian si la kacaraguragu. Naukan ku manemane luiyanay kadua ku dakana. Iniling kora sakazikang ki kuine. Tapangal kora tara paguaguagu ki luang kuini si. Kiai cucungulan taki kuine. Adavan ki samulamula kaung kuine. Kuini maumalini kai an madau laki kanenga kora ki luang kuini si. Kai cucungulan ta la tuman singilibatu kora ki matikuruang kora ki tapanianika. Kuine makucingal kora aungan. Kuini masalesu kora datang kora tapumacane, sua adau kora takawaungan. Yakai kora mamukamuka, kora babaebau, kora vavurasiang, kora kamadha, kora latakiang, kora pangudan. Kora aikai yan ko kanan yakai patul. Kikai la kaman kai sua Yuji kora tatumaumalini. Saka 民國41年 kora taumua kuini ki iyu kai ki saka cekele kai ki Yuji nian kora cucungulan tai. Ar kai kora urailini kora alaludadhene ku sakualing ku tatumauman. Ikai kuini ki ililicia, la pangibangulu si kai kora mataring kora la talekenian kora umauma. Aku nai ka yakai kai Ijuci kia dia dia dili laikan nai ku manuman. Apaubaliu nai malaku akanan nai ku bucing ku kurai ku lamane mane lu mamane kai Ijuci la tukudu madu pasukar darsi taku kianga tukuda sagane madu karoku anga tu kai la lukai lumgat ikeli pai madu la sili madu sipia kuini. Kona duadruma kai maudraudrang ta, yakai kora kitakauraman singilibatu kora kisikacenian. Laikai ku tamulebang kora kicaucakuanan kora agipasilapan kora panianiakan ku ligilan. Ai sakabili lanung kuda wailukunganai ki la wacekecekelenai ki lalake pakai Juci. Laikan taku manumanu la mandekadekase kai la malali. Ih, takirauman. Tamala kuda cinilian ki pairang. Layasi. Lukivurasirasi ko pairang lumalamala ku lacu bususana ka mana ku pia ki pairang si malamala. Lakatuase kabibi likai babai. Malaku laceng, malaku vurasi, kala belebele, asusu, kuta delanlil, lailu ku baliusi, laga madu luka maungu, luka mialaleng, lakan madu arakai kuini, sakabili lanenga. I, laikanu tara manmane luanai. Maya tua lai lugu-lugu kuini kanekanai. Kai sua Yuji kora natarudraudrang kuine, napathagilinga kaungu, kai kiari makasasulivat kuini. Unu kia padadeseng kora takivangavangan lin, ai kai marudraudrang te, kai kiari makasekela. Lu sakabili lanenga, lupuan tatukunu si pauvurasi, luange thathatha, lakikane, lapu lamadu, lakikane. O, sakabili lanung kuda, lakaru kabekelanung kuda, luange, naciukukan. Ka pacapaca kai ciukuku, laru kabekelanung kuda luange si, laikange ku takaungan madu. Laikange kuda dulungan nai pavilingi, dulungan nai pavurasi, paumakapairang, alaikai kuda akanan nai. Kai kini tara mapitula naka caili ku siasuala naka sua Yuji, kuini kadaengan lini, napapusu gusugusuan kuini si la kacaraguragu. Patualai kai kicucungulan ta kora sakualiali lini ku sakuadiadi lini, kaya sasaan kai sua Yuji, lakamaning kora ngiaradekang kora taikiang kora kicekelenian. Luarakaian kora ki pasuana kai taudraudrang, redeke kora angatu kuini si, kai bililaneng kuine, laku sasevereng kuini, sayaya kuine, masuda talepenga.